Danielson nouh taoh wo ha kaohkhlai ye, je mchi baha le kaohkhlai ye bore khe ye tong ha. Taoh naisaolai ye naising le tong se ha. Manoi rao pho je maimo ni jora wo lakhouhlai ye. Chung le o Darnam Tlang, KMMTTP road ni samo tongnai Darnam Tlang para wo. Ye khinchi ye watoi wamo nchi ye. Bare khe taoh wo nai tong ha, zaga bung bung yo phano. Bangma khupor khnamo. Tero chini thing ni jer pho. Zaga bung yo. Nai sing khe ha kaohkhlai ye. Tong kosto pai tongmo gbangma phano tong ou. Are pho tini yo are nai ni di. Keha phano sampa steh se manoi phano je hare ong di. Taoh wo lakhouhlai ye tong ou, are pho. Mai sabi ong ya re khe ye tong ou bini nouh khe. Bini slái sa gboi re khe. Bare khe harouh khong jila ong ye tong mi. Baikhlai bai khe rasta wo no lu lu pho bima. Ha ong sabi re khe ong ye tong ou. Are ong khe wo jesa management khaohklang rao pho. Bare khe simai mani ba wo video je hare ong. Bare khe evidence pho nang ha, lar ye khe tong song ha. Daniel ni nouh kaohkhlai tong ou taoh wo. Daniel nouh kaohkhlai tong mi. Aro sapa ta tong le di. Daniel in, lei ni na hnol tlap mai ya. Darnam Tlang. Ya, ro soko le tha bo. Daniel J Dinsanga ni nouh. Daniel J Dinsanga in. Ei, leimin an hnol chan mek a. A danger khop mai. Kongpui bul a ni na. Bul a ni, Darnam Tlang, chung ni e. Bo asuh na se me maya. Ti hian. An lo ngaichâng mek a ni. Darnam Tlang Village Council. A thil thleng hei. Daniel J, sur bawk a ni tak ka nei lo bawk nen, ti hian thei ang ka lo laksak ve mai ni e. Ngaichâng thup mai ni. Ni khiap ka nei lo bawk a, ka huh vek dawn. Ka ta, duh tawk khawp mai ang e ti hian. Inhriat mai ka ring. Chuan ni der mai a, bungrua vel kan thiar chhuak mek a tunah hian. Theih ang angin bungrua vel kan thiar chhuak mek a. Le ruah sur nasat em vangin ti hian hei min a hnawl ṭan vek chu a ni mai a. Disaster management lam te pawh evidence atan kan lo han lak sak mai chu ni mai a tikhan lo hriatpui atan. Hmun dangah pawh heti hian a thlen theihna chance hi a awm ve deuh reng a. Hei anni pawh hi thil an thiar chhuak mek in ka hria. A bul hnaiah ka kal, ka kal ngam chiah tawh lo. Bo jang wi pho. Chia kau khe tong mi hing khna o. Tamung goren o. Bo tang paimo. Balu thaih ya kho. Borsa kang phano ma tong ya kho bung. Akhe taoh ang bo video la tong ni jer ha ni. Nouh pho. Jang bai no. Haro kau khlai ye rum mai ya kho khe. Baire khe taoh ong ye tong, tong phano tong mai ya tang. Samung che tong mai ya kho ong se. Are khe tong mi. Nrao joto. Ei ha khe tong rao pho si ye. Are khe nai de yang ni ha khe. Chini kore no thanngmo lama se bo. Are khe tong lu pho ye. Khe hi ha. Yang saha snam pho. Bore ya sang ye tong ou. Nai de. Chung ha yang ni hala. Bo khe nai de. Upper Primary School building phano tangpai droih se bo are khe nai de. Are khe ongkhlai tong ha. Nai de. Lai thanngmo chini KJD samung tangmo nang nuh khna bo se. KJD samung tangmo nang nuh khna. Lai thanngmo bo ma se. Chini nouh se bo. Kha bai kuhkhlai ye. Mare khong ye tong. Are khe no tong ha. Taoh khe bo tola ni nouhma. Bo ma se nailai tong ou. Khongkhlai tong ha hing ye khna ou. Bo no sa hing ye tong sa ni. Dura la. Chungpa chungmai ya le. Ni pho kaukhlai mi achoi. Ni pho kaukhlai mi. Mar khe. Ong ye tong ou. Miste. Ong ha rung pai te khe acho. Thake Krishna. Ong mi. Bo ma. Thangmo ye tong mi. Taoh wo. Bo nai de. Achoi nouh tola se bo. Bar khong ye tong ha. Khokchima se. Tre pai se. Nai di. Bini chakuma. Ndong rimo rao se kokhlai pai se, arphuh pai tha. Ha kokhlai mani bo. Bo tui thanngmo ni se bar khe ong tong mi. Thasa ya ni hala. Hokdung lai ha, tin la. Manu se. Haran dura khe, kai tisa tui pai tui ha rao. Gatna Primary School, Middle School wo. Miya rao pa ha kokhlaimo sroh se. Bwkhang ye tong ou. Hokchuima se bo ni de, de rao pho, bsa de rao ni. Are khe, Udaram tlang, haphung, ha khe bo are khe pai tong mi. Bang thaoh le. Lei, ami no bang, kani son chuak na sa to. Khub maya Daram tlang, kuchung. Helai in hi. Lei mi na hno don hna ya. Kan hriat avangin kan bungrua te kan lak chhuah sak a tikhan. Tlai ka pi in pawh chutiang tho in. Tunah hian kan insawn chhuak leh mek a. Hmun dangah kan pan leh phawt dawn a, hmun danga chinfel tur neuh neuh a la awm avangin saw tlai kan hmuh. Chana mi video hmasa ah khan sawt in, sawt te tin ka la a. Saw mi in tuna kan hmuh pawh saw a chim dawn. Hnai a lei min a hnawl mek a, tunah hian kan bungrua kan la chhuah thei ang ang kha kan la chhuak rih tawh a, kan la chhuak tawh a ti mai ang. Hmun dangah hemi lenzawl, hemi kawngpui bul, hei, heta tang chuan a lang thei tawh chiah lo nih hi, ka va pan ang e. Chuan, hei, hemi school in te pawh, hei, heta tang pawhin hmuh theih mek a ring a, ti hian a dinhmun a ni a, school inchung chiah hi hi, hei pawh hi ti hian lei min a hnawl a. Pakhat te te video lak ai chuan ti hian mi pahnih thum ti hian hmun khatah ka lo englo ve mai ang e. An hming hi ka sawi hlawm lo a, hi hi tuna video lak mek keima in a ni a, hei hi Joseph Malsawmsanga te in a ni ta a. Tihian in kan sak tan tirh atangin kan la luah tha mang lo hrim hrim a, tihian kan chhuahsan kha a ni a, ṭhiah pawh a buaithlak tih tih tawh a. Chuan Government Upper Primary School zirtirtu quarter ni ta hei hi. Chuan hemi hi Mungorai, U Mungorai te in a ni ta a. Hei pawh hi dinhmun hlauhawm ah ding mek a. Chuan hemi a in bul chiah ka pi, Pi Atoti te, Atoti in amah chauhin a luah a, hei pawh hi a hlauhawm tan tawh a, hei a mai zamna siam te pawh en ula, a tlu deuh vek tawh a, chutiang chuan a awm Daramtlang khaw chhungah. Chuan ka sawi tak ang khan hi Daniel Zeldinsanga in a ni a, hei pawh hi lei min a hnawl mek a, kan ngaichang mek a ni tunah. Aw, hei hi Upper Primary School atanga zoom a ka hmuh tir cheu kha, hei hi an quarter a ni ta a ni, zirtirtute quarter a nia, hei an sak thar tawh a pan la luah lut lo va, hei ko chhak ko pang atang pawn hei ti hian lei an min a, chuan hei an tual zawl te an dah ve pawh hi ti hi a ni a. Hei ya. Hei hi. Chana mi school leh hemi in lei min kal la. Hemi kawng kha ni ta ni hei hi. Hei ti hian DC te pawh theih an theih ang angin hma te an la a, hemi lei min ven nan. Hei hi kan Baptist Biakin kal la kawng a ni a. Amaherawhchu hei ti hian lei a rawn tawlh thla leh teuh tawh a. Kum dang ang bawkin heti hian keimah ngei pawh china ka sawi tawh khan china mi in ka hmuh tir che kha ka in a ni ve a. Mahse ka luah ngam ta lo ni ria. Tiang chuan kum tam tak 2022, 3, aw, 3 ah khami in kha kan zo va. Nimahsela tun thlengin hei ka la luah ngam ka ngai chang rih ṭhin a. Nimahsela heti hian a lo ni leh ṭhin, chuvangin ṭhiah ngei a ngaih hmel a, awmna tlakah ka ngai tawh lo. Chutiang chu kan dinhmun, tilai Dharamtlang Village Council, tilai KMMTTP Road bula awm te kan dinhmun a ni e. Tun July, vawiin hi July ni 11-na Inrinni a ni ta a. Ti hian khawtlang kuapin kan buai luai luai mai a. Hmun dangah ka u te in an va en leh dawn khan an kal mek a, ka va kal ve ang e. Ngaih avangin video kan cover mai kha a ni a. Hei, tilai pawh hi ka u Biromani Dorothy pa te in a ni a, hma pawh khan hemi an in tuna an awmna, an chen mekna in ai khan a hma an in kha a ṭha zawk a. Chhuat vel kha chu cement slab vekin an sa a, hma khan mahse lei min an hnawl a, kawngpui te pawh a hia peng nghe nghe kha a ni a. Tikhan in thar a sa leh ta a, kuminah tihian a luah lut a. Hei, le a min leh an hai leh ta char char mai a. Engtin nge ni leh dawn kan hre miah lo a ni. Maw, tiang khan disaster management lam emaw, hetiang lama kan thawktute, kan district lama hruaitute inhriat atan video tui fel deuhin ka sawi bah duai nuaiin ka hria a. Chung chu inhriat thiam ka ring, ka ngai, inhriat thiam ka ring a, inhriat thiam a ngai a. Ka ṭhiante, ka chhungte, ka ute, ka pite in a tel nual a, chuvangin hi a ni ta ni. Dorothy masun nouh ho ta o. Huh ya ta Biromani sini huh nouh rao pho huh lei ye. Chung le bo nouh chung simani khe laithoma ni video wo. Laithoma Dharamtlang explore video wo ang phnuh ou. Bini khe nouh skang pho ni khe tola le cement are khe slab rao khe ye tongmo nouh se. Abo no kaohkhlai ye taoh wo bo nouh kta tang ye taoh pho no ha wo kaohkhlai ye se tongphi ja ha. Ma brang no si ya, brang no sung choungmo de long phi ja ba. Jepho nai singlai tong brang song ha. Uyang bai pho nunglai tong kho thanng nma. Thaka bo July no khe sal chisa ma. Chani sal hing ye tong ou. Abo khe bahcha phai se bo Dharamtlang village wo. Joto sipai khna hima chung ou. Kaohkhlai tongphi gra ha. Oi nai de bagra ang pho nai khe tong ou. Wana suang khe ong tongphi ha. Chuma se. Tong khe kaohkhlai ye. Ma, manoi pho. Ye thamnai ruh ye khong ye thanng brang. Te suang rao se. Para ni. Jeng rao pho je. Are ong de khe. Abo lak le tong jang song ha. Yar khe kaohkhlai tong ou. Sa khe han ha. Are khe taoh wo. Sini tong ya song ha. Bo nouh no. Para ni de ba tui chung a bang thang se. Betha tui to ta khe le. Ta khe bo jang bai. Chini houhgra biakmo ya ni nouh pho bara khe houhkhlai ye tong mi hing ye khna mi. Aro phailai tong ou. No houhgra, chini houhgra biakmo ni nouh. Boro khang ye tong phi ha. Tei sung aro se. Hing khe, habo le, breng breng ha. Khe tong hing sa tong taoh o. O, khe thanng ye lanai ra no ang. Kusong slái. Bo khe thanng si ni le phang ya. Bo khe bo le chung khe hing khe o. Bo khe kaukhlaimo hing ye tong o taoh o. Ura biakmo ni nouh kekla kaukhlaimo se. Ya khe brao ni nouh. Ura biakmo ni nouh. Daramtlang para wo. Bo watoi klu thanngmo ni le betha khokcha gram ma le pai thanng ha. Chung. O hei. Hi hi. Pu biakmo ya. Pate biakmo ya te. An kom thlang. An kom thlang ti mai ang. An in bul. Hei, lei min na, ani ta hei hian in a ni a. Ti hian. A hlauhawm tawh khawp mai a. Khu khu block lui kan tih kha a ni mai a. Hei ti hian. A tla thla zel a lei hi. Eng chen nge ruah a sur dawn kan hre si lo va heti hian. Tuna kan dinhmun Darnamtlang Village Council kan dinhmun a ni a. Ti hian chhiatna nasa tak kan tawk mek a, in tin te kan fimkhur a ngai a, khaw dang te pawh ti hian disaster lampang te pawh hma in lak a ring a. Ti hian a theih ang ang ka lo video cover ve a, eng pawh ni se evidence atan tiin ka lo laksak ve hram hram a ni e.